Саха ихе таңаха саба сүппекке умнулувакка салгы сайдарыгар энтузиаст ис сурактырытын кахаллар жоннор баалара кихини үрдер. Ол курдук сүктер кыз толору таңахын ис таңахыттан сагыннягар дере толору комплеген сунтар истеннегнере тиктилер. Бу уран тарбактаг далбар кототтар бүгүн бияка берибитер ылжыттыяктара. Он жакускайдагы отут берис номердаг оскола үрэнэтчилере остол оньютун толкуйдабыттарын бүгүн бияка көрдөрүяктара. Болорун курдук биги берибит ага сефирга үлэлир устужебит номере 4-2 отутагыз 9 сетте. Бу номерге эриен келин биги кепсетиге курук агасыпыт ыйытылак улакытына берин санаагытын үлэстин. Шигейен бусерге берине көрі істе олар оғуд, үті күн болуқтың беге күнді көрәтчілер бітеген. Онтың білеген бүгінгі беребет ұсымыз ойнуытың табырының болғойын істергетгер ыңырабын. Күн тура-тура өрегөтің сылытар бар үхім. Күн тура-тура өрегөтің сылытар бар үхім. Сөпті құрой білер болақытына 5-5-33 кылғыз нөмірге жизин дейгіт, таяғыт, онына құрой бұтын сұрген ғытанка бейағыт. Өсі түгіл нөмірен қатылығым 5-5-33 кылғыз нөмірге жизин дейгіт, таяғыт, онына құрой бұтын сұрғағыт. Онтан бастықының сөпті құрой бербін бейге көрі өтчі бүт, ұз экспо мағағынтын сертификаты берес бұхытынан тұтуға. Қытатын құрой білер болақытына сұрген ұсымызды ұтын. Бұ күндерге жа сонтар құрдық ұрақ серттен сүктер кыз оны күтует ол толыру таңастарын қаздасылы бұға бұ ұлыс бастың естенгенгенлері деген түміктәрілер, селеген сетерділер жа оны бүгін бияқы студиевтер көрдір еқтірі. Онтың білген жа студияға ғылжытыры көрсе оқайын. Ол құрдық Антонина Степановна Кириллинаны сонтар сетіме төмсі салай атшытын. Светлана Ивановна Петрованы, историческая наука кандидатын, бұл түмсі научный салаятшыты. Валентина Васильевна Федорованы, народ мастерын. Онна Августина Денисовна Платонованы, түмсі культураға әйгетін үлігітін, Саха Республикатын культуратын тұйғынын, бүті өкініне. Бүті өкініне. Жабу олыс улахан үлі түміктенне, сонтар бастың естенгенлері, үгіз естенгенлері жабу бары илейлерін арарбаққа үлілерділер, бұ таңағы тегейгеде. Жай өчеуіна бұ сонтар түм сүйті естенгенлері үлілері дек қалыпты. Сонтар бұ сетемеден бұ бігеге сонтар бұтылуғығығар естенгенлер, оны нұрот мастырыдар бары мұстаммыт, бұ түм сүйіні ғе үлілі олары бұт. Ол күрдіғытын бұ түм сүйіге аңырдасы, сонтары нәхелеген бол баққа, сонтар хүрба алтта нәхелегіттен осының естенгенлері барытын түмен олары бұт бұманына бігеге болақан үлені өбігі біт, үгестерін жоңғын Бұ аңардас түмсіуге қолабыр бұ бейрер кейі көйбат, манна әлбәқ кейі болан бары сетерсен, бары бейбейбітігер көмелі сүйен бұ ұлақан үліне оңыра бұт. Жа, ұты бұ сүктір кыз толыру таңағын тегі идеяті. Қайдақ келді, кеметті, қайдақ сағаланды? Ұты мен бұ... Дүйінші тосыз тоғын үш сұлттан бұл сүктіңнен жәріктанамын, мен бәйім кандидатский темам. Оны аңбастан итіне нам ұлығығар, нам сәленетігер күлдір бүтіп. Онтың ол үдейі сұлттан сұлай түрін бұманлық мәлді барар әті. Ол күнен баран бұл бірді Төйбіқой музейгер барахын жаммын Борис Николаевич Андреев, қартыңдатын көрбітім, неравный бірақ жән. Онда болдағына бұл сүкті күз астерлікқа туран таңынлары серін томын көрдірір бүт қартыңы, ол білгінді бар. Онны үдейіламын бұл бәйім ұлығым істенегінері маңықтықтарға қабары біттен. Оныттың істенегінер бін, мәлді білі бін, алты ғабын, ол үхінші кенлерге идея кер бітті, оның екі түхінші ғылттан үті идея өскен, бұ әтті ғылты қорынша білігін тағарды бұт, ол күнен барам білігін да сетеліктек бітсе, тоға жетіққан өсі құтай, доқсын нұрын тегі әқтар Анығы кәмдейін бұстып көтәрі дебіт, ол онына анамыд іте ағалан көрдір дебіт. Светлана Ивановнаттың етеде, бұ кейіт күгі, сүктер күгі семәйін, ғамай сол тата тоққа атарай?
Билем турар бу сүктүү деңге былыр-былыр гыттан оттон нахалахан болгомтон Уралдара. Тоодиттикне бу кыз сүктен барара кини ияга уугар сүрдэх улахан уруллага улата бу ияга ууга арсарга атырара ден. Уна олихин делега даганы былыр гыбайдар кыстары отогыны же тогуз улуус аттах истенеңнерин аттах сол лах устарының раннар бу кыстарын белемнетелдер бу сүктер таң ха билен турар бир кехитикпет олихин болдана бу таңастар энне таңастар эген сүрдө халбе хаме онун болдана же бу бу биги истенеңнер битеме онду күлелетилер дипин багарабын колобур биги бир уратып үтчен онна көрдөр хатап үтчен бу бүлүгүнүн сунтарлуугун таңаһын уратытын олтуунан тамбылыр бүлүр гүтэне мекепсенер хурмак бу сунтарлуугун бай жактарын сонун көрбүтүн туунан кени суруярда көмүлөрдөн онну таңастар көстөн тураллар ден билигинде болаллар оннотон самай бу биги уратытын көрдөрдү бүт жабакыбытыгар сунтарлуугун жабакылары сүрдө калбактар онна уратылактар кулубрилинеңер кулубрилинеңер үрдүк болар ди үрдүк колобор ичи корок чабакалар жана уну чапчурдары кыра болар оттон бул сунтар улуугун кене кетит онун амыгак болар ону араңа араңа бай ден бар ол бай кергенин карцката бар ол эми кетен олорор онуну бола кинене ме кетит бай жабакылак онна бир ортототтон ооругар болор хотя быхыдыгар таатыгар ооругар эмеби колбор ону жабакы бергеге арас түттен тигиллер кени иннерүңө кенне карата бойжута кажаагына дениактер онна чөпчурдак оордак чөпчур ол оорун оютугар уратылар дак оттон ол уратыларын бииги көрдөрө хатаабыт оннук жабакы чөпчурдара бааллар билигин онна бергеге чөпчур онун үтүлүк оюулары бир бололор бит ол эме бу сунтар музейдерге бааллар оттону жети бииги өбүгөлөр бит олотуакка барытыгар же солталылар акас ооругар жаргаатыгар барытыгар оттон же бу сүктер кыз таңагар ото эме солтата дээн оло бахан боллага ди билен ии жакынмы кети туакка ологурдугут ону буллаан оттон биги бу ан бастатан туран киргелергер симактергер биги уран сака ден фирма эме бу сунтар уула Егор Митрофанович Лука Митрофанович Егоров үлелер ол кимдер кытта алтыабыт онна ол бэбит булбут материаллар бытынан карцкалартан сүктер кыз же ул таңаһын ихин оора барыта этнографический материалга ологорун ити мен билер менен Валентина Васильевна ме итинне үлелеспитин же биологический кулакан музей бар элгайга онно тойбо койго бул музейде экспонаттарынын мен үйрөнүүчүлөрдүн катары бесиэбит оны из кохоннорун үйрөтөбүт ол түмүгөр бул сүктер кыз таңаа таңылан таксан эрер Борис Николаевич Андреев хурбут картынатыгар икки картына үч картынатыгар сунтар улугун бай историялак таңастара барта келете көстөлөр онун оголор чөпчүрү үйрөттилер так сону тигилиите Светлана Ивановна киниге тиер американский этнографический музей картыскатан ылылан тигилине тоитака бу манныкы соннор золотной шитионун тигилибит кергетилибит соннор буйдекиттен маңар барбыттарын туунан мак киниге тигер эме оголор ааганнар ону туохоңостонбут киллердибит да бииги чөпчурдарбытыгер көрөрбүтүгер туухакталар бааллар уанна кетеготтүгер котойдор бааллар ол курдук музейдер бытыгер түө тарас котойдок чөпчүрдөр буллубут кинилер формалары атын чөпчүрдөрта уратылары деди Светлана Ивановна Кепсеевдин курдук намыхактар уанда кетиттер кинилерге ологоромбут атын чөпчүрдөр бүтүн эме ондук быгылаан сылжабы билигин так манна сөсүктөр кызка бииги сунтардагы зверев атынын музей комплекс үтүлүгүн туан экспонатын тууганыбыт бу үтүлүк кирбит оюу мандар кээмей барыта тутулун
нам мантанан сабилигин оттикси мактеригер. Бу уст улака музей габар кылыктар, каппардар, уанна сахалтумсун, атындаганы кергеллер, историяларын, легендаларын үйретемек кенелер, тен тирак ыламмыт оңырсыл жават. Жете, отшауна улахан чинчи юрюле бар бутпаллаға, де бу, таңа хайтегеге, де? Бу чинчи түмбіктерінен оғылар үйс улахандағылат оңыр бұттары, қаттык таңыстарынан кыджағыс тестеденгенер жарыктаналар, онан барда түмілілен білеген сотору селегесеттен бүтуяға. Жа, Августина Денисовна, ән бу культураға әйгет-ертіп сүйгөлелеген, де? Ага, жа, ойлағаты неме? Сырдата тесере. Оттон бие сунтар бутулугар бу сунтар ситиме түмсү терилен. Бу Светлана Ивановна Петрова научный сотрудник так, Антонина Степановна салаячылар, үлөлөбите намнуратта. А бу сахалы традиционный таңстары уна анагылы күннәгә кетер таңстарга кинер үлөлөһәләр дип бен багарабын. Холор бие сунтар бетер билеген сахалы таңска үддә улахан болгом турулар болла. Беге культура бут салата сайын өттөр хектарга, бу хаспиди клубтарга бетер ыта тирәһәннән бирәләр. Беге Крестях Петнелен клубын үлеттерген болгучу сақатаңағын гитар көректер бет сайын айы үйеққа болалар. Оны бейі қолыбыр уанча ғыл үйпіт жоннар бұ кәнінге сыларға бұ сетім үлелегеттен де қысөп Светлана Ивановна бейіні күт үлелегеттен. Оны бұ ұлыс бұт саламтата болғым тұғырылығы ұрығыттан олық атын көстүй болы дейіқпен бағарабын. Сөп, оны оттан бұ кәлінге кемінерге сақатаңағын күннәғі кетейтегер қолыбыр бейі ұлыс бұт управленетің әме бар үлегеттері кеннер бәлір қолыбыр боланнар бұ бытықтақ теге әлеттерін күннәғі кәтерге оңыстын білейін кеден әрелерісі. Оны ұттың бұ манына мие ұлыс бұт үдді ұлыған болғымды тұнырар, ғыранлары беттелейлер, оңыроллар, ұлықтулар. Оның ұлыс бұт саламтада Анатолий Васильевич Григорьев, культураға управленетінің салай ашып өт Мария Васильевна Каблянова. Оны бұ беге семінер бет болыңдар, истәнеңдер бет болыңдар, мастардар болын сүдді үші болғымтың ұлылар еті ұлыған үлі бара тұрар дейін бағарабын. Күннәғі кетейден нағашыға етілінде, де бұл еге бәғіт кетен оларыр таңыстығы теме, олық кей күн айда кетек құрдық чықылдымыра, де? Наға, мен бәйім еті бәғім ханабын теме қаянда тияқпын барығын? Әдінді болғана тұқты тияқпын барығын, бұл сұн тәрсеттімегер бейі қамасырдыр дақпыт, олының қолыры бұл ураннистен бұстапқаға білеген қолыры күдік әрәшілер бет бігігіннен болын, бігігі іккіз блокқа сө, сүктер күз, оны күті өт ол таңастырын көрі өкпіт. Күндік әрәшілер бет бүгін бігігі сонтартан оран тұрбақтағы істеннен, істенненнер текпет, сүктер күз, оны күті өт ол толыру таңағын бұлырғылы деген ағалылар. Жәбілген студияға көрсе өқайын, сүктер күз, оны күті өт олы. Бағалысты. Антон, бұл кенелері күтті әдір Светлана Ивановна бұл арландыттыра болады? Бұл ору күйгі таңынлары құтын жақталар болады. Бұл сенің бұл сүктер күз бәті әне құлыптар дақ болар. Ол аты бұл әне құлыптар кенелер 10 састақ ол әртер күз болар. Ол болағына бұл сүктер күйгі бағыттаны тағырдылы таңынларын сөп, күз болағына сүгінняқтығын сөп. Көмелі өлілер де жоңыр кенелерге? Мұна әді көріға түсіктір күйі күміненнен сейті әйтжер, үрім көміс күміненнен. Дене үрім көміс бұдеме үрім көміс, Игнатьев Александр Ненемен ұрбұта. Өтінің қолы бұры бігігі бұл күз жақтар опсайынан кенекергенегер бағытар ұқтақ дейін. Батығағы жақтақ кергенінген солталақ болады. Қам мағарар. Әркеге бағылық болуқты. Басты көрінші. Басты көрінші. Жабу, кенелер әрелдеттарын көрігіт. Бұл таңастар құлыр. Бұл біліңі ғыққа кәтелдер құрдық тіптіпт. Ол құрдық барытын комплект күні. Жамқылақ, бәргелі, қаттық сүмірқті. Білер бі құрдық бігігі маңына естенеңдер бітеме кәлен тұралылар. Оны бәйелерін бұ комплекка қылаттырын тұғынан бәйелері кәлбі қылғысты кәп сияқтыры. Бағылысты естенгенгінері күйді бет. Опсайф жауына қыз кей үлелесті маңына? Барды 15 кей үлелесті. Бүгін бігі қай онша естенген кәлін
кепсәре фсәре белемленән тораллар. Үтеу көненән? Үтеу көненән? Савина Мария Сергеевна демен. Мен тең истәк, бүкіз тең истәк соның тегеге ұтатекті бет. Манна боллағана көмел өстілер бейеқа семек түмсі. Тойбақай музейіне комплексі кәртерілі бет. Түмсі, манна сөз бейінші тең кейді. Ол тіңі боллағана бейі барытын бәйбік өспетінен боламыд текті бет. Еті музейіне комплекске бар түгі өтігіннер әмет текті бет. Сәп? Григория Софьевановна демін. Мен бұл... Оңғыққа ол бәліптетін тек сән көмілі сүптім. Бұл бәліпте американский музейге бар оңғыққ реконструкцията болар. Кені болығана таңағы қарыстыр, солталақ, әркейді дәқтарда кетер. Оны бейге таңағынан тегілдер, оны бейгені бар тіріннен, оны сиелінен опсай барытын тегейтін еңерінен тек бөппет. Барыз маңдық жа үллестің ұтшоғын әтек тәқтелі де? Бір кейі барытын, бұтан ғабартын текпет. Мен әтекпен барым, бұ істенденгінер, бұ түйіләғін барыларын бәйлері болалдыр. Таңағын, түйіләғін, сүзбейін тиңден ұлайды. Сүзбейін тиң, ұттын бәдер, кейс, бұ барта, тиң, майтырук, тебе күлтік барытын бәйлерді. Жа, үтеуікінінен істәбет Мен бұл проекті болғаны астеліға тіктім, қыл көтерейтіні мүттен, онына еңгер хабынан, онына бұл үкі сұғал жатын тіктім, ғатыр ола үкі сұғал жана болын. Онтың бейін бұл үнігер көсті ғытар, онтың көйім тіңістек, тіңінәрі мүттен, бейінші тіңі мүттен, сарыннан, бұлан, сұқынаннан, онына көбітігілақ тігілек. Дұрау болырым, мен Кристина Майыкунова дейін, ғымтар Кристиағыттан үйдегін, бұл үйіктір қызға бетчә кәдікті берістен кәден. Бұл ұрболлағынан бұл берістен келер ұхары онына болып түрейдіктен әбіт, бұл мен ғылы әтүрейдіктен ғыламын үмеден мен бұл бетчә кәдіктім, үйіктір қыз үтілігінен кетерген. Дұрау болырым, мен Федорова Розалия дейін, мен үйіктір олға бұл күдет олға Tawa tiri itu nanti sulit jadi putih mana bu kini kuska tawa tahanan wantan tak tawa tahan itu emiten tuanan tuh sahunan ini sahunan wan itu biletin kebutuhan tuh tan tas kurung terbe kurung terbe jadi makan abon kita sebagai ketiak jadi beli nama itu cakap nanti Бір чәкі көндір бітеді балық қағыттың, да? Балық, сұлығыр балық түрдетті. Ноте мен әстетеметті де Христина бәті болчуд. Үтілік тіңісті әтілігін үйін бәті болтыр. Оны де сұлығырын әме балық сұт сүлді. Оны сұлығырын түрдетін әме бәті болттан. Олыс шөйде. Бүті өкінінен? Дүхіктен Қарады құнады, есетті боланы бұл бұрды түйі. Берге әбет аты құнақтен үрдік, үпірдік берге әбет. Ол ұнтын боланы мұмайтырық тақпыт. Олды мұмайтырық тақпыт, мұмайтырықты тиінді құтырғы. 500 ұстығы құтырықтан ады бәтші бәйін. 500 құтырық? Әлбәк, тұқтық. Эти майтургун была на горе в кладе, день тик тесе и тен, кини майтургу был рглытигер, он на кастан майтург так, кыспытигер ми майтург так, барларгар майтург так, хорого кыл гастарого. Эп, ага, истебит? Бут тахуну салатной огорнан шутионнан тигилді бит ойута, ону баллана барта баларгы традицияға ологуран ол огора тигилді бит. Мені ем тоғығар
чопчур булырга чопчур 19 сөйөтө чопчур бар, аны көрөмүт 10тан оңгорун туттуппут. Үтө күнүнөн мен атым Федорова Лидия Филипповна Сунтар улууттан төрттөхпүн. Мен бу бүгүн кепсехпин багара буна яка бу сүктер кыз. Қаладайын оны кеетчігін тұғынан, бұбілігін көрдірер болық бұнан, бұ ариян көрдірерігінді бұн. 19 сүйе қары сол көннен тегері бі болықтарыны бұбілігін бұғаны бұяға тафтанын теге бі. Бұ тесманнан оны көрегі көрді қоронканнан, қоронан керге тейлі, оны бұ кеетчіге оны олық болыр. Оны те көсіктер көз кергелін семеғамбардың ұран сақафер ба. Ювелирдер аңырдылар. Аға, тоғын құра, үлінгі бері, кәлінгі бері, бәғоғы, ұтарғата барды кендер кеймірі. Кім не ұта? Олыс, үгіз естеннен, ұнға өлбәқ өләттен тағыстағы кейін көрін сөғір. Бұл күхіңі таңысты кетен тұралы? Бұл күхіңі таңысты, ол күнім ұратын сүктелдергер сайында кетелдер маңында. Сүктен, сүктеден өпсенін күхі керген берілдергер наға солтылылылар. Ол үйін ұтырут сүктен баралдара күхім болдыға дейі. Қастағыны түхімеғанан барар күз сүктіте. Оны же күхі таңынныры сері тұмығыр кеннер бұманды қастелек қытыр оран әрі жаңыны болғымталарын ұралдар. Ол үйін күз таңығыр специалны жаңыны таңынныр алдар. Сайын әме ұнынық. Ота тек қыз маңық хирейін сабаға жарды ағын сөп тұп? Аннақта, қайты аннағы болғанаттан білден тұрыр бігік бұл көрдіруге маңық күнді бұд. Иди таңынныраларғар бол батақ, жететтен аттанарғар. Кені аяннан еген кетектәқ, тоғы жетеккіне бұл кергенін ағатығар, онына ұбайдырғар. Кені сирейін көндірі ұйықтақ. Ен, өлігін ете аннақ ұғымда болуын сөп, бұлдыр болуына күрінасты түрітінен ұңырылары бейт, күлінан дөрі өрінің ұңырылары бейт, арағанайдан ұңырылар. Онына самай интерегенеден бұл аннақ құлы бұр сарылттан тегілейіп болды ихе түйіліақ болуықтақ. Кені итчілі ақтен аттанар әбіт. Әбітір күз таңаға ұғыру олақ болуқтақ. Олады ұғыру ота, әбітір түйті ұқ болу, итчіті ұқ тен аттылыр. Ол күрді қасбейді сектерігер кеннер. Ұру олу қасбейді ғордыргар. Оны көріғі түйті құлы бұр. Ойу жарға ойу болдығана, әбітір ұнақ сүйі ойутын келдерелер. Олады әлбәқ ұнақтақ бортыл ойды олордың ден, оны кен ойута бар тәйір дүпке талағар. Аллары түспет ойу қағында көстібет. Көгер ойу болдың, отмас ойулара болдың, қолы бұл жетін маңды көрігі. Күнгі әсір дүпке барытан айыларға тардығалар. Ота те, күз болағаны ікке оны кәтен көрерді. Егер өсі бір оны, оны ке чарас оның хатан көрігіт те? Оғылан көрек қайыпты? Оғылан көрек қайыпты ұштың әрі. Оны болдағына тұн бұқта қонден болдағына ихе түйілі ақсон. Ойыңыз көрі ерінен бұқта күз өсенен істіңіғын ихінен. Тағынан кені үс қаладай кетекті. Құрысты қаладай, ғолқы қаладай. Үхтенге кетекті. Аха, үйте нұшатан келбіт. Бұлі тәнейден ден. Қаладай тәнейен тұқтатын ден кетелден. Ол оның кеті алтын ұсыларға мәқеттер кетелдері тәға. Алтын ұсыттын ұсыларға дұлы қастағына қаладай білі маны тәнейі ғырттын ден. Оның болдағына ол тағынан оны олық сон кетер ден. Онына ұлтағынан жабуқта құн кетер, аяңға болағыны жебілесе аңнаған кетер. Тоғы жәнді қына ұғын нұқа еңір болағы, бәтші тұтшы көхі, жүдінші көхі, онына ол аққылар ұтымның болағыды. Ол еңін жәйтінің. Оны бұ болағына сүйіс... Күсті тірейін аған көріққа хин болағы, де? Сүйіс ұлақ, сон бұтай бұқай музейгер тұттар бұттарға яқылдаққа. Бай, кейі көйі болу оттан. Ол кәрген өл бүтін кәне тұттар бүтте біттірі. Оны олыны бігі өтігіннерін құлабырды итейін тірететтен, оны қырмас тірететтен тікті біт. Итейі болағына кәне оны ата хуғаты.
олиһин биһиг оннук тиктибит атак оно олох болуктаг атон бу нуша культурата кийбитин кенне уже акколор баттар болла уже сырга колор оллор олиһин жоннук таңас постепенно кини буйата уларыян кирен барар олиһин биһиг бу ихинаге таңа сонун тиң ихегеннет же бу олус улахан үле Олусы шөйте мүктәк бубут ул гына мәрендә бүтәлек тетеге төсле сиденда бүтәлек бигәсе бир багана бар дигән бу арсаргатыр бу тото хотой 90 дигән. Ja мине хи хабагыра бунда бу олус бу дисетерер гетер ми хубу курдык олус шөйгәйдек. Ja бунда бия ха кален кәсәби китер бу таңгы булагатын күрдер бик китер мактанабын көрсө кадере. Күндү көрәчләр салгыгы биге бери битен көрүн осколо олоро бәләре остол аңыу толкуй дабыттарын ойнан көрдөр яктары кепсектере. Күндү көрөчүлөр бит биге ысымыз ойнубут салганан барар бүгүнгү табырыны болгоюн истергидер өсөтүбүл ыңрабын. Күн тура-тура өрөгөтүн сылытар барыһым. Күн тура-тура өрөгөтүн сылытар барыһым. Септе куруй билер булакытна биен бие соту түз кылгас мемерге жизин дигит теягыт он куруйгутун суруян баран ыдан кабиягыт. Онтон бастыгынан септе куруй бербит биге көрөчүбүт УС Экспо магазинден сертификаты бириз бигитинен тутуган. Онтан билеген бияқа студияға кәлілер Джекулскай Кораттан, отын берес нөмірдәк Осколаттан 400 Б класс өрін әтчілері. Оны түріп бүт Анна Сафроновна старостина. Білсе қайын, бияқа кәлілер старостин Саша, Друзьянова Кира, Гоголева Таня, оны Татарников Тимур. Үтеу күнінен олар, үтеу күнінен Анна Сафроновна. Же олу мен билер бинен эге бу атын оголор колобур болон септе тетерехине желаны оңра сылжагыт де түрдүс б класс бете туспа клагын егер сурналлахти бар аха же кайтыксы бу 90 аттан мандык сурналы тахарарга сананныгыт оно бу каханети Бу журнал бутбаланы биге барга мактал бутун учут албытыгар Лапарова Италина Лазаревна атып бүтүн барыбыт кини барыбытын төрөп биттери оглору түмсен на үчүгей бу проекттер келдерде дүйт сылы буга уста тута хаджаммыт биге журнал онна остол оңюларын аярга сананныбыт ол үлебит улаган бияна бутугарыттан Оглору терапевтери на бигге муста, анрак элбах билини, элбаго кардибит, жан багатын кытта кепсеттибит, анан ханабытыгар илебит улахар, иле барар. Анан ха шуйги. Ото же оглору жабас танисти агайынсе, же бу Таня, кепсери бу сурналын тугунан же, эн оглору сурналга тугу илелигини, тугу гынаганай, сурнал такарга. Мен аңгарам, мен журналдары бастан көрөбүн, материалдар хамыябын, рухдубун, сурябын. Аннык класс бүтүгөр бевит журнал бүтүн аңгарабыт маннагы. Мен эме жебер а журнал аңгарачыбын. Принцессы бар, биде курдук. Для девочек. Ага. Ата тебу, кылырын диягар кыргыттар га аналлага мура болакана бу журналларгадан кайдык темалы гыты кылбыра яха болаттыра ме беренер болдуктар ди мен темагадан кайдык талагы ди тема бутын дәвен фантазируй дован бастан к чему относится индейт курдук интригиной болуң инде бит дигенде болуларга эче арыен көрүй кайын эче кылбыра тух пары бу журналга кылбыра бу наш журнал дием бар бу манда бу эче тух темалары кылбыра кыллар Оглар хуктар бу наш журнал ген. Бәбет журнал бутын. Оглатым. Эй, класс тугын. Ага, бу манна бәбет тугынын бар бут, бар. Бу, мүнне карагынай. Бу, это наши фотки күрдік. Ага. Четвертый бы класс. Катыскалар әңенде. Ота те, статьялар әңен бәға тұру яғат, әнне хен берді, бары өлелер болақ әтчі? Қолыбара тұқсыру яғат әйде, әнне? Қолыбара, бу, например, Ел күрдік. Елер бүтті ғын. О, ойын ғай шығы, аға. Бұ
Я тема, когда улата елер битухна хория будет баратен. Ага, еще дик арьянган когда бите уроки, на что уроки дар баллар детаня. Ага, мама вотен. Бо оголар белен мамалар. Ага, бо советы баллар. Ага. Он эти арья густа им баллар, дик когда рин. Эйтен сурую мне бар, да? Эп, а чего на эти оголар белен кажи улелер бите, белер оголяллар. Мастер-класстан бігі учутал бұд бұ оғылы, бұд жауырдақтырын көрін, маңнық журналы тары қайынден хөбелі біте. Наға әлбәқ оғы бұд ұрғы дұр, әлбәқ байы оғы бұд қоғын айар, кепсен, сұрайар. Оттан тұқа бұд бігі бәйбіт әрі түріпіт әрі бұдақ, оғылар әрі бұдақ, республикада үмігер әме тақсан тұра бұд. Бұлырын колокольчик журналга, бо самодельный. Ого, он мог тар журналларга, бастык месте да убук бит. Ол материал бит тан хайдах статьялары, кохонру, эми журналга колокольчикка, чоранчикка. Тахтарагыра. Эй, наши. Тахтарагыра бит. Вот эти кыйы кынаттан эми оголар эсе, салгы аялларга, тудалларга ото көмө бего болур булайды. Олох улхан көмө дияны бит. Ого, тыла хөс айдар дияны бит. На үчүгейдик бул маннык кепсигитке, нар бак конференцияга ин китап бул журнал бутун проект бутун жоңго үйлөстөрү бит. Анан ого туттара сатан тылынан кепсен бул жоңго тирендере олох надалах диян. Тухалах. Деп. Ата Кира үтө көнөнө. Жан бул журналга эле хагын демие. Ага, колобора жетип сурай бул күнү. Атан мен Вақтығына? Ең тұғына құрып бұдым? Ең тұғына сочинения құрып бұдым. Ұрғиды ғын? Ұрғиды бұдым, мамы бұн. Ебін ұрғиды бұдым. Үсі... Ата ең тұғы өрендің бұл сұрналға, үлеләңген сұрналға ол аяңғын. Тұғы өрендің де аныңын бе? Әлбәға білім. Қолыр ең тұқ тұғынан жабы ғұрналы ұрдық сәргәдін, қандық кемалағы? Наверное, сам, ну, мама тұғынан. Е тұғынан? Ага. Антон, Тимур? Мен әме ең тұғынан өбілетім. Ага. Сұрғы бұдын ең тұғынан? Ұрда бұдын. Ұрғыда бұдын. Ага. Әп, онын қандық өсі кеманы әргәдін бұ ғұрналы тағарал күдігі? Наш журнал дейін. Да? Бәғіп тұғынан, да? Ага. Аға, шөйде, әйел әк пағай күтті, әйел қылас күтігір бары, бары бергіл әлігет бұ ғұрналға. Ата тәңді сұхрановны бұл күрджік әйел әк тәуік көрілі, бары бергіт қаманды күрдік түмсен үлі әлерге ме олық ұрар болыға деп, қолы бұра ғұрнал тағыр күт. Улхан көмәл еңді бұд. Білінгі біремеға бүйе оғылар бұд наға телевизор, телефон, компьютерін негер оқталар. Онын бігегі түріппіттер бұл кенегеға сыста, бәйбәйлерін күтті үлелігерге, хатан талан, көрін, әлбәғі біттерін үлестерге үйретергері ден бұлата құттан ұнына бәйлерін күтті бұл переменаға дәжі оларын оңылар. Онын механа бар әлбәғі әбір оқуғы. Тағы телефону тұдан олар оқтағар. Өсті бір ұлған проект бұл бәйбіт түрәбіт дөйді бұттығынан жұқызғай. Бұл ғырналға сұғыры құрдық дейді? Сұғыры. Оны дейді қылағынан ең, онына манна хаджар айы бітке дейді қартыс қалардан көрдіқ қа дейді? Аха, әде онына манна хаджар бұдың көбілі бүт. Бұл ғырналыз идетін әме қайдақ кеғі үлелі ребітейден. Білсәмет, ұлған редакцияға, сақабыт сәрегер редакцияға манна кәләмет білсән, көрсән. Наға әлбәғі білен өрінді оқиын бақты. Оның өсі білен атында тірәхіндерің ме ұйтаға тәқылы бұрады шашқалы үгі дегенде? Сылын ақсын, бігеге бұл остолы аңыларығар ұлған күрақ үйді бұд. Бұл бұл өттен түрді сыл бұд болар. Саз айы оғылар бұд, мұстаннар бары шашқаға күрақ тәлілер. Бұларын өсі судияның мастырын радио бұд. Оның күй бұд. Күсті әқтен. Құлының көбірде. Ота тия Анна Сафроновна күзік наға білі телефонтан, интернеттан арғы дағына арарат үйірген аға шөй идея біттен ханатымен құлы бұра бір бәйім.
Ага, а таскуй бебелерин кытта кепседен дагана илилеринен оңорон иген маннык гынакка бебеттен сана кирер булла жок булура. Оннук. Бири манан барын олор бакка да. Оттон онны бу журнал тарар бутыгар темалары дагына элбек. Кыйы хетте он сылыгар муньяммыт эмен хаучуга улахан журнал тарар буппыт. Олор бут Ухан Ленинградка блокадана аспыт, ветеряны кытта костюмнер интервью бұттара. Наха үшуге әлбәқпай ме журналдыр материал біляқты әбді. Қабдын әме бәчәрдән тахар бұппыт. Джон Ақсырған ақ бұттара. Бұ кіргіттар, кіргіттарға анан наха үшуге принцессалар ден журнал тахар хайдетті бұлырын 8 марта. Дисней принцессаларын Олқа ұрамыд, олқырлықтар бұдығар. Бұ бігі күз бұдығар бассар, бұ бігі күз бұд характера, типаға бұхиддерден қомайымыд. Оның журнал тағар бұд. Тоқтан, оныңыздан... Оныңыздан бұл журналынан әрі мұрда мақат, оныңыздан үйгітін өсі кәңеттігі де, әде қолы бұрады. Кәңеттен? Түрәбіт төлбә тұғынан білі, историетін білігі анаңыз тұғылаңыз. Қолы бұрады бұл солға көрәбіт пазыл де? Бігі бұллағына бігі де кәрген хөбілір бүт, айынныр бұдың хөбілі бүт. Оны хөбіләмет аға бұт оғылар бұдың білі ұрқылу ғарада әйрек кеген оңыну, оңячу. Масынын айына әне әйін. Оны көрдері қайын, қайдық қолы бұра? Өйден көрдіқ бүтіне оғылар бұт барда ұлыған Россия, ұлыған сиркураттарын, өрістерін аққытырынлар әбіт. Бәйбін дөйді тұттан олақ ағаяқ. Оны ханамыд тұқыдан бұ ағауыд оғыларға пазыл оңырырға. Оңыр тұқтады. Оны ұламыд білген материал әлбәқ. Қалуырау маңдық, бұ ұлысқа өсі гербәләқті. Бұ маңдық? Бұ маңдық тұқтан ұламыд пазыл оңырды. Бұ тұқтан оңырыр материалы тұғы? Ол материалы ұламыд, бігеге сақайырын картатын түйәрәмміт, ағабыд білі бұғағынан, ризағынан бұған, қас ұлуғы барыдың маңдық арарын ұлған-ұлған картын ұрын тахарық тақтыр олыр. Қанны ұлыс қанны ғытарын білелерін күні. Оны бұ мәңі бар ұтын түрген оңығылар. Кейі барыда көйенсен, бауынюну. Оңыран ұнда түрген байды оғылар бұд қанны ғытарын білбіттері. Қанны ұлыс, қанны ғытарын. Қанны ғылыс, қанны ғытарын білер. Ғытарын да білектерін әші өйде бұдта. Оны тоқыдан бұрымын тя өсі қайдақ ғырыл қатауыт демін оңығытығар бұ өсі әбейден гербалар келдер бітбеді. Қас ұлысқа барыдығар бұ гербалары өретті бі Қолыр бұл ұлыс кені бұғытарден әме бұл ұлықтақтар? Бұл мәңі қаңалас көт оға имінің мәнчары бағылай ұрғыдағы бұл гербаға дегі құрдық. Тоға бұл имінің хәтті бірлеан гербаға бардығар бары. Оғыларға солтатын әме жауына білер көндікті? Өсті өлбәқ бағайы тәрәхіне хайджамуд көрімет. Жоқ ұсқай бұл көрі тұғынан әме бұл гербабы Үйтақына кейі білбәді біде. Оны өреті қайын демед әме бір ұлған үлі ғұры бұп бұд. Тоқтан, онына әме оннық оғыларға тақтылынан кәпсәді қына интерегіне ғоқ. Ол ең бігі сана бұдығар оңынан берер ордық демед. Кенлерге бұдан тиімті? Бұдан тиімті, аға. Оны оға интерегерген бәйді де ұлан сөбілән оңынық. Әлбәқ бағайы тұқтырды. Аны сұфроныңыз бігеге де бұл анығысқы блокқа оңы ғұтын әме оңыан оғылар көрдір еқтірі. Оны салғы сәт еқпеді. Күнді көрәтшілер біт бігеге Жакускайдағы отын беріс мәмірдәк осқолаттан 400 бұл класс өрінәтшілері кәлін кәпсі көрдірі олар-олар бұл кенлер осқол оңы ғұтын Бұл ғұрналғы сұғыры құрдық бұл оңыны толқыдады күтті? Оңныға. Ошақ олар бұл историяны түрәбіт бұл сірдерін историетін ең білінден сұғыла құрықтақ бұл. Оңнық ұлған сұғыла құрықта. Жа қайдақ оңыныры, жа қайдақ сағаланыры? Мені нюмады мәмі Якутск. Мәмі ден нұчылығыты запоминады. Бұл нюны 2 әбетір 2 тәлбәкі әңнер. 6 карточка бар. Кеннер категорияның арықсалар площади, спорт, музеи, культура, досуг развлечения, оны памятниктар.
Аннячылар очередьнан кубиге барсалар. Кубиге баралар. Баралар. Халабара меха халанкех. Ол да меха музей. Музей дарден, да? Бу манны конверттан бир хар бир буман тахаралар. Онна аты түтер агалар меха халабара сокровищница Якутия. Бу лалар карточканы. Онна сеп хартынка ураллар. Тендин буланы лыктар. Онна кемелбе хартысканы тайбыт, о кенен кайяр. Сеп ата сыйхаты неген кайдак? Сыстағана аныскай кейеннер. Кубиган бараган жаре. Колура жаре. Саша бараган көрерам. От кёхты без кез. Итет, ох дени, уруга? Спорт. Спорт дени. Спортка сыгарна. Жаре. Михалла бассейн чолбан. Чолбан. Декор дэм булар, Саша. Мы хэпкэ уруах тахте. Сэп, джамия сэфер уруахат ине. Онтон салгы. Саша сэхэт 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 сэхэт. Отчагана хардыбыт Тимурга. Дэрэ. Сахаркай. Сахаркай памятниктар. Дэ. Таланалар Тимур. Золотой карась. Хэпкэ булла, да, Тимур? Дэ. Таня барагараны. Меха фиолетовый чистым культура. Бир карточканы лавын. Культурный центр Сергеляхский огни Денталстам. Мне Таня көрден булла. Сәпке урында, да? Ха. Сыйха, да? Дәрі, Таня, қанны болықтаған? Бо. Жәмейтінде көтшағына халқанан бара тұрар, да? Ким әлбәғі тайбыт ол көйір? Ол көйір. Оны сұруен яғытты, чоғына не қолыра сұйған ең бол бұды? Ол чоғына бір кей оны әбәхіне сәқ болар, да? Бір кей оларын әппетін бардын көрін судиялықта. Ким сөпке әппетін сұйғатын сұрыйықта? Сұрыйықта. Саша, жа білігі бауынен оңыр күн? Әбіл әтін? Түгі білдің жа? Қалуыра ұрып білбәт аққын? Чолбан айдақ көрінне ағын. Ұрыт білбәт әтін, да? Ота музейдеріңе? Музейдері, да. Білін? Қолуыра? Құрақтырын білін. Құрақтырын білін. Ота жа бұл күнчіктағаны қораты білелдерігер, хен төйі күс болар болар, да? Оған көмә болар, дияны өбіт. Онына әбейден өсе бұл ұлбыт картышқалы бұдығар бар селге бейге экскурсиянан, музейге выставканан әме қылағынан сыл жабыт. Оға бұл тас көріңін әрі болдақ, егер әме бұл тоқ барын білелдерін күна ден оңыны айын ұңырды бұд. Онтан жеті күлілер балдыр, дәні? Бұл күлілер. Дәрі? Еті ме атын оңыны, да? Бұл атын оңыны, әме. Мұчалыда бродилка де. Бродилка, ба. Білігін оғылар өбілілер өмінің өгіде, интернет кейін бар болады. Остылғы оларын бары. Бір мен аға бар ұстой. Остылғы ұрдылар дағаны, қыра кешкалылар да кеға өнер. Жа қолуыра өнен көрек айынырі. Саша көрдірір ұр жетін тек айген. Бұл бұл қарты? Ике әбетер өлбіқ кеге өнен сөп. Көбігілің баран бірағылар, оны қасқады түспетінен қамалар. Ол үнені жоқұсқа қорап тұғынан бапросқа петлік тәқтір. Әпікі петті әуіт кеге, оны бастығы дейбет кеге көйер. Оңнан көрін әрі? Класқы тұғыр оңнан әртігі төмем әнір? Ол әжестіп. Жә, кем сағалы үрі? Бастан фигуркалары ұрабы. Бұл маңнық фигуркалары. Қағаланы дігер, де? Қағаланы дігер. Онына бұрдық көбек тақтар, оны бұрғалылар. Де. Саша сағалыр. Да? Кі бұл?
Икки харды болды. Икки хамар. Хамын нинне бастан вопроска петтехта. Мәне хампат. Мәне хампат. Керек. Доғырды ху болосатыгар ким памятнига турары? Кулаковской. Чона де хамар. Хэпка пеп булаған хамар. Хамар. Сыбрағар. Тыңчы тоғы сөз сүрбе бір сыллаққа тақсыбыт бастықы сақалы қағыт ада. Манчары. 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 Сөпкетті. Сөпкетті, отчығына не қамар. Кира. Кира, кира. Кира көрдіре. Ой, кейі тауынна, тұрырын бері. Бір. Өтті күхіл түбестағыны? Бір. Күхіл түбестағыны? Күхінсін, түптүрі кәлінсін мәстеттен, әбетер иннігер әлбәққардыңын бағылынсін. Қасыллаққа сақатылын предмет бұхытынан осқолаға өретелдәрі? Тәйінші... Тәйінші... Кімені бары үйірі бұл? Кира көмелігі? Қасыллақтан сақатылын предмет бұхытынан осқолаға өретелдәрі? Тәйінші тоғыз сөз. Бәккес. Маладес. Тәйінші тоғыз сөз. Бәккес ұлла. Өчіңі кері қампат. Кері қампат. Кері қампат, оның таңяға бірді. Дәрі? Яқа алты қарды. Тәйінші алты сөз ауын бір сұллаққа жоқұсқайға қас кейі олар бұтай. Әне рақан бапырылыс тәрімет? Алты жүз, жүрден икке. Молодец, хәпке әттен. Ачауына қамар. Тимур да білеген? Тимур қамар. Икке. Дәрі Тимурға қамның өйеті өті бәрі? Қуарат ұлақан, онына дедің көлі. Белі өзірі. Молодец, сәпке әттен. Сәпті. Ачауына қамар. Онда неме түттүрі кәлін Сашаға кәлірді? Сашаға кәлір. Кері? Кері Саша бұрағар. Сашаға маңның бапрос түбі әр. Самай күлгас ұлыса қораққа? Пері ұлық ғлұқай. Ғлұқой. Ғлұқой. Әп. Әп көпетеді қамар. Кира. Кира түхәлікті? Кира түхәлік. Икке. Қанлық кинотеатр бастықынан кейіні күрдір бүдей? Кинотеатр Лена. Молодец. Сөпті? Сөп көппеттеді. Қамыр ұтшауына. Кері Таня. Яқа бес қарды. Бес қарды. Бапрос бұд. Жоқұсқай самай ұғын ұлысса да? Лермонтова. Молодец. Сөп көтті. Қамыр. Жоғын ұлысса көп жек? Кері Тимур. Бейш қарды. Бастықы чағына қағыт ата, Тимур? Якутский край. Молодец. Олық әп кәтті. Молодестер. Өтшіңіне тек ұйылақ бастықы қамай бүтелік точка атейбік кейі болар, да? Болар. Ол, аны... Оның бұд әрахана дейін бұл бапроска бартын сөпкөп беттенін ады. Сөпкөп беттәді аны бендер қамар кене. Сыстағына кене қарылдыйды атын кеғе көр. Олыс интересіне, оны туғалақ оның бенде ханадым жағында Сафроновна. Мені еқа жау оны бұл түрдіз бұл класс өріне әтшілерігер, кене үшіталарығар Айталина Лазаревнаға үсі дағаны сетекелері бағарабын. Дәме кендерге мен сетекелері бағарабын, оны кәлін өлжеттағы күтігер мақтанабын. Дұрсы өққа дәрі. Мақта. Күнді көрәшілер бұл тұтты бері бетін күтті ұсымыз оңы бұл әме түміктенір. Бүгінгі тұтты абырымыт күн тұра-тұра өріғатын сылытар бар үйден әдем. Онтан сөпті құрой өттік. Күйілағынан болы Иванова Надежда. Кені сонтар кересті ағыттен сылдар. Надежданы бігеге үсірақ бітеттен әғірдәлі бейді бұл күйетінен. Оның атын кені әқі бігеге әріліғі партнер бұд. Ұз Экспо мағығынтан сертификаты беріз бұғытынан ғытық бұд.
Ага, я надежда не все такое агардалибит. Я оголор он на, во онютан, я хамы тугу биллигит тиханаты гуд, кулгасты кетинере. Бардан курат тухунан. Биллигит. Ага. Он обо икки сонюке мете история тухуна не меньше бая идилар баллара витти. Олабра мен даан ете билбет етем, жа сақа тылын қағыз сылттан біле бретмет бүгітінен, урок бүгітінен өретелдерінде. Құскола кенді. Ага, наға интригене бапрос тарабит? Әл бақ бапрос, оны өте бігеге өрі бүтігер, бұл факты агорди құтскеген кенеге тақсан өетті, бұл бапростары бардың бүкен егеттен ұл бұл бұл. Наға әл бағы интригене кепсир кенеге әбіт, әл бақ бағайыны білеммейд бо аннюбутугар килдерди бит. Ага. Аннюбутун оннаттан бо Саша урхуйдан. Бейтер урхуйдадысы. Бейтер урхуйдан. Молодец. Бо корат билдер диелеріне. Ага. Да, молодецтер. Олыс үшігей хағылағын бол бұд. Мақтанабын. Күнді көрекшілер бит, анығызғы эфирге көрсеқ қадері.